Nom sa dan dan kha. Alum to viewers ho nei uvin. To le subscriber ho nei uvin. Leiset kol ning lam ka lu ka nam mite ho jouse. Nabonchauvin tuni khun jong Pathen in nikho pha eipeh nau ti kalhonin, ka ngailut nau le ka ja nau salam kahin bol kit in, tuni khun jong video chomcha na sem u hitin, tuni kha vlog na bol diu ahi o. Ka lhang sung u border fencing ho gamgi china kahung va le hin. Hichun hoilai lai mun chu iti ham, hichun na vet diu hintin. Chun apat apat na chaina chan gei thanom tah a ana ve cheh kit dingin Min's Kuki Zalengam Vlog a konin ngailut temna kinei kit e, guys. Chennau thinglhang gam nom mama jengin. Huisi jong nung vel vel jengin o. Ale le, ana cheu tin. Kap thei thei, ana veu tin kap thei thei kan kap ding. Pana pana chan ne chan gei thanom tah a ana ve cheh dingin kitem uve, guys. Let's go. This way. Cha kum na mun hi. Lailophai. Lailophai vangkho hin kikhel jep hin na chi. Lailophai toh. Sante galmi teu kijot mat nau masang lai na lampi chu na hin. Ang ka nung lang khu. Leiya ho ka lut got hin. Sepai hon aphal lou mai thei na, sepai hon aphal pou ve tin. Cha lhangsung, gamsung ngailu a nam thapalai panpi ho ka ga doh le. Leichat vang chun aphah thei lou ding ahi tin. Chulai in mun, chulai in sana patna vang khu na gal vet thei ahi tin na. Kei chu amun tah a lut thei ham tia chu ka che got ahi. Masang lai chu chulai lampi a hi sun le jam lou. Nang la khovah kei kei a gari lhai mat chan ahi. Tu hin ju thip va thip va thip tan. Ngoi chit chit jeng. Lingnang ho jong, lampi jong lingnang in hampan avu gam dei tan na. Alang a khun spot, apol te um kit ne ka de. Ipi hile. Ilut thei lut lou chu, chu min tin dau vet de hin tin. Vang vet de hin tin. Pol te vang um ve. Lut thei nge le na vang chu ka he pon na. Lou kom vel la hi san ten um khan. In thim ka mu le chu. Oh, hi Khankholeji lou te hi ni, oh, hi pura Khankholeji, Khankholeji nei te hi. Ipi kisei le. Ai khoi ta nong, guys. Chulai khoi. Chulai in san na la kho. Masang la chu sun le jan a mi na dim hin. Parking a na kinei hin na. Tua hi lang kikhel thei lou hi tan. Lai kipha thei hi vang a lei khu. Amun tah ga chut lut ding jong khu. Ka koma kho pol te um u hin. Duty a. Hiche khu machai thei tapon. Laiphei jong khu Asian te na chen na ga. Asian te num nau gam hi. Eiho lang gal a. Bon in kihal chai gam tan chulang sa lang pe ang khu. Mo na cheng u hin. Tun vutvai supi, vutvai supi gam tauvin. Apha lheh jeng e. Tua building chung hin sepai ho touvin na. Pol te. Koi. Lai Sunu toh eiho lang kijot matna lampi chu lai khu lei to, guys. Ahivang amun tah chu lut aphal poi ti jeh chun. Lut da jeng u tin. Aban na ve kit u hite. Ban ban na ve u tin. Ichennau gam le lei hi anom mama jengin. Hitia hi ichen khompi ho, u keng ni ho hen lang, i sen te hen lang, nelou ho hijongle, ei thangsetpi uvin na. Hi a ching thei u hitin. Lunglim geh chan khu mang u hitin. Aban lang ho, chalang peh a ho, lang ga neo hung lhai na lang ka let suh, ka lhai suh peh kit den. Kan vel de hi guys, kan vetsah lhung kei den hi ve. Lai khu masang laiya bayal nomtah kana kaina mun ahin. Tua hi kilut thei lou ei ti ong guys. Galmi kisuh ru ei te. Mun hi nom ho dinga hi. Sero ti rei jeng. Mi jong vah le len. Bong ching hoi la kilom e. Tua hi. Among lut thei lou. Among hung galkai thei lou, ei jong kigalkai thei lou. Nom sel e. Thip chet e. Masanga chu, chu leu gari gin e, gari neo gin, four wheeler gin e, chu leu hia. Tua kho thip chet e. Khoi va kibeng lha bong jeng, among kho lunghel dan dan kho. Eiho dinga nom sel e. One way. Yo, guys. Tebang lampi lai kilam lha lha ko ve. Ka gari jong tal gam e ta. Chilai vadung hi. Ahin na, guys. Tui let lai chu khoi kana sa na mun hin. Tui kang ta. Chilai gun hin, chilai vadung hin i khen u hi. Galmi teu ta hin. Tuni kho hi abang bon kan kap de hin. Lang khu mo um nai tan na. Nai cha cha mai te. In jong kithah sah gam tauve. Galmi teu hi nom tah cheng oi ta lai lah kha masanga chu. Meikhu na lhut vom a lhut king nan ngan lah ahitan. Tua khu nom tah cheng oi tan. Nai nai he lai lah khu. Chilai ami go nau koma tui jopna bu asahna lah uva khu pan sa uva. An khet khet jing jiu. Gal kipat til a chu. Gal lai ti taute. Tua chu bei nai dih pon. Lai lang kham han nom tan cheng tan gari an lhai le le ve. Lhai le le vin. Anom e, guys. Chive dong nga tam a tam hi o. Tiam khat le noi lang peh a khu boundary lang a khu. Nga hol a kiche ding hin picnic a. Thanom nom hung thei u hi. Jo phat la mun nom tah tah kan vetsah nin lai ve. Chilanga gal langa in building khat kimu khu. Lai pana khu pan sa va lai. Amo lang gari lhai, lhai tho nai guys. Lai pana khu pan sa va. Tua ka dinna mun. Nge lang lampi kijot matna. Chile vale an khet khet jeng uvin. Lai pana khu nasatah a pan sa u hi. Anai anai te guys. Chiva dung ahin na. Ahivang Pathen jal in koima kisukha a lim chim sam pouvin. Ka Khoisa lai chu lai lah hi ka kisuhto ji ji ve mo gal lang khat na. He gal lang khat na. Ijat na mat ta am ti uva in dong ji uvin na. Chulai khu hi. Eiho la vang kihoi kap tan dan. La pan a khong pan sa an khet khet jeng e guys. Chung hin tin. Anga kimu khoi le. Ukon Sinam ti hoi tan na. Chung hin tin. Ban na chi kit u te. Chenau gamsung hin nom mama jeng e. Sopite ho. Nom e o. Tuni hi ka kihui lha hin. Happy birthday ka man hi, guys. Tuni hi ka birthday hi kilhon a. Birthday vlog kan bol hin. Nisa jong sa pon, go jong ajo pon. Anom bep sui, guys. Amang wang e. Hello. Woohoo. Woo. Mo thui poi o. No mo mo nge. Nong diu ham. Guys. Athar no vala ka pui thiu ni vin. Anom lutu ni kha. Kalwala gamnum hi a kila diu ham na. Nom mama jeng in. Nom behseh jeng e guys. Barung punga kim chu. Huisi. Huisi pha vel vel jeng in. Huisi nung vel vel jeng in. Chulai kala khu min lou nom tah tah kibol e tai. Beautiful place, Zalengam. Life in Zalengam. Real life in Zalengam tuna hi kan bol ding. Kan bol tah tah hin. Ka birthday hi lik na. Nom mong mong jong, guys. Che kit ni tin. Ban ban na veu te. Mun nom tah tah ti kang tan. Tai mun nom tah tah pan thei tai, chi pan thei te, guys. Ai lang hi. Picnic. Koi ipi pi hoi lai lai na chi sang lai la hoi. Free, ticket free ho. Nom mong mong. Nop dan na sei ding um pon. Sei ding beh hi la nop jing e. Pathen thilsem. Amun ka lhung tan. Jao nei lang sa lang a pat ana vet no amun. Ka lhung tan lang khun. Kui dia. Khanglai te ha, youth club te ha khat pon sop dan. Nom sa ve, guys. Tu phat hi ta ho hinkho, hinkho nom man na dia hun chat hin. Nom mama jeng in. Lai gamang hi. Ka song hi. Nom mama jeng e. Sanga chu chen khompi ho. Tua galmi a ana pan vang uva hilai la. Chulai song chung. Lai hin na. Chulai song phum mun chan hi. Esen te na kineppi nau mun chu. Chulai mun hi hitan. Anom lutuk ani kha. Sas! Nom e, nom e, guys. Nom sa dan dan kha. Yo, pa la ka jao de khat be. Koi koi de. Chu thar ve sa langa hong ko. Rock thar kit ma. Anom lut nia, guys. Sa langa, sa langa. Khanglai te ha, koi ha, koi kuam kuam ke pon. Nom sa ve, guys. Thanom nom nom. Jong na ching the ve. Tuni ka birthday ding na. Birthday vlog kan bol o, guys. Nom e. Sa langa hong rock that ni. Nga. Means Kuki Zalengam vlog bolna channel chai pon tin. Tua ka dinna mun hi. Lei ahi, lei. Noi lang chi suh le lei thupi tah khat um in. Dan num kidang dang na mu ding hi langa in hung suh le. Hichun tuni nikho dinga Means Kuki Zalengam birthday, lhana birthday vlog bolna chan chung hin tin. Pana pana chan chan gin ve ho jouse chunga Means Kuki Zalengam vlog a kon kipa thu kan seiyin. Chutah le hiche channel hi subscribe bol nailou nei jongle, ngailutna neitah a like, share, subscribe na bolpeh cheh kit dingin jong temna kinei kit in. Chutah le video kisem ho ban ban cha in mu jing na thei dingin jong notification bell jong all a na koipeh cheh diuvin jong ngailut temna kinei kit in o guys. Like bol ding sumil ji pou tin, share bol ding sumil ji pou tin. Na jaonau group khat le ni beh a share in na bolpeh ji leu chun tia ngailut temna kinei kit e. Tuni nikho dinga vlog ibolnau hichan chung hin tin. Pana pana chan chan gei thanom tah le ngailut neitah a ve jouse chunga Means Kuki Zalengam vlog a kon kipa thu kan seiyin. Aban video phat le kimuto kit taute guys. Thanks for watching my video. Bye bye.